Yehowa gaw dinghpring ai wa a myit masin hpe kawsi jahkrum ai n rai. Dinghpring ai wa a shinglet gaw gumhpraw jet hte bung ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mi ga law. Karai Kasang a mungga hpe dinghpring ai hta grin nga ga, ngu ai ga baw hte wenyi n-gun atsam la sa wa ga. Ga Shagawp laika daw kaba 18, kaji 10 kaw na 13 du hkra hti na re. Yehowa a mying ningsang gaw ngang ai langchyi rai nga ai. Dinghpring ai wa gaw dai de hprawng shang nna shim nga ai. Sahti wa a sutgan gaw shi a ngang ai mare rai nga nna, tsaw ai bunghku zawn nawn nga ai. Hten byak ai a shawng e myit tsaw myit dap ai, arawng sadang a shawng e myit nem ai rai nga ai. Naw n sagawn yu ai ga htan ai wa gaw, angawk ai mara hte kaya kahpa hkrum na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, ndai mungga hta, Yehowa Karai Kasang a mying ningsang gaw anhte a matu shingbyi shara ngang ai langchyi rai nga ai lam hte, dinghpring ai wa gaw dai de hprawng shang nna shim nga lu na re ai lam, n kam n sham ai ni chyawm e gaw, myi hte mu mada lu ai aran ni hta manoi ai, tinang a n-gun, atsam, bawnu, machye machyang ni hta hpa chye nga ai lam tsun da nga ai. Karai Kasang a mungga hta manoi ai ni a asak hkrun lam hte, myi hte mu mada lu ai aran ni hta manoi ai ni a asak hkrun lam manawt dingsawt yawng gaw, grai nan shai la nga ai lam hpe mung tsun da nga ai re. Chyum laika hta dinghpring ai lam law law tsun da ai hta, Noa a lam hte Abraham a lam hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw dinghpring ai ngu nna masat ya hkrum ai lam mu mada lu ai. Dai majaw, Noa hte dinghku nta masha ni gaw, mungkan sha-u ing ai kaw na lawt lu masai re. Dai hte maren, Abraham mung Karai Kasang kaw na ga sadi chyeju akyu ara hpe hkam la rai nna, gumring gumrat ai amyu kaba tai wa lu sai re. Ndai lam ni hpe yu ai shaloi, dinghpring ai ngu ai gaw Karai Kasang kaw na re, Karai Kasang masat ya lu ai. N kam n sham ai ni gaw dinghpring ai ngu ai hpe chye na lu na matu pyi yak la nga ai lam mu mada lu ai. Dai ni na aten hta mungkan mung masa shiga ni n tsawm wa ai, majan a majaw tsinyam tsindam ni grai law wa ai, shingra tara du hkra ladaw ni grai n tsawm wa ai, shinggyim uhpung uhpawng kata tengkyeng akyu ara a majaw n ngwi n pyaw ai lam ni law wa ai sha n-ga, Karai Kasang a mungga hkan ai masha taw wa ai majaw, hkrit hpa masha hpaw rum ana zingli ni law wa nga ai ahkying ten hta, anhte a matu shim lum ai shara gaw, Yehowa Karai Kasang chyu sha rai nga re ai lam hpe, anhte n-gun atsam la mai nga ga ai. Shakawn Kungdawn 14 kaji 1, 2 hta e, mana ai wa gaw Karai Kasang n nga ai, nga nna shi a kraw e a tsun nga ai. Shanhte tsam mat nga ma ai rai nna, matsat shabat lailen hkan nang ma ai. Kadai mung kaja ai amu bungli n galaw ma ai. Zai byeng ya rawng ai wa nga ai, n nga ai, Karai Kasang hpe tam ai wa nga ai kun, mada yu na nga. Yehowa lamu de na masha kasha ni hpe gum yu nga ai, nga nna tsun da ai hte maren, Mahte laika daw kaba 5 kaji 6 hta mung, dinghpring ai hpe kawsi hpang gara ai ni gaw a lu ma ai, nga na tsun da nga ai. Chyum laika hta dinghpring ai a manu hte seng ai mungga ni law law rawng nga ai hta, Yaku a shagun ai laika daw kaba 5 kaji 17, Ga Shagawp laika daw kaba 10 kaji 3 hte 20, Ga Shagawp laika daw kaba 12 kaji 28 ni hta, dinghpring ai wa a hpyi nem ai ga gaw shabyin lu ai atsam law law rawng nga ai. Yehowa gaw dinghpring ai wa a myit masin hpe kawsi jahkrum ai n rai. Dinghpring ai wa a shinglet gaw gumhpraw jet hte bung ai. Dinghpring ai lam gaw asak hkrung ai lam rai nga ai. Dai lam hku hta si hkrung si htan n nga ai, nga nna tsun da nga ai. Dai hte maren, Shakawn Kungdawn laika 1 kaji 6 hta, kaning rai nme law, dinghpring ai ni a lam hpe Yehowa chye nga ai. tara nlang ni a lam chyawm gaw hten mat na ra ai, ngu ai mungga ni gaw, anhte a asak hkrun lam a matu, manu dan hpu reng dik htum ai sutgan mungga ni rai nga ai. Dai majaw, dinghpring ai lam hta grin nga let, Karai Kasang a matsan dum hkye shalat ai chyeju asak hkrun lam hta matut na asak hkrung hkawm sa wa ga. Mungga madat hkam la ai nu wa hpunau ni yawng hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga law.